Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain, añárar uggwá cóñço mikká mac channel. Tuáñra sailé, tuáñrattú kessú diya foré né, ekka subscribe goríba, like goríba, share goríba, ek báiyore ek bái ekka share gorí diba, giya. Eçé ki tuáñrattú bái kessú zan na. Ar ek báiyolla ek bái házorot gorí, giya gorí, eçé ki óibo bái, tuáñra házorot goillé, añárar channel gore házorot gorí, giya gorí, ore no sai no táikko. Tuáñra ze zeddúr faro eddúr bái, añárar channel gore, tuáñrar giya loiyóre, tuáñrar giya, tuáñra saiba bóli giya gorí bóli, beggún tuáñrar ore ummid goríyóre añára channel gán kúilli, añára gorib bái, tuáñrar ek báiyore ek bái, e báittú bái, o báittú bái, sailé kessú añárar, eçé ek báittú ek báiyore kessú diya foré na, hom az hom ador muhábbot táa fán, házorot no gorí añárar channel gore subscribe, like, share goríba bóli acá gorí, báiyain. Toi ze zeddúr faro eddúr añárar channel gore, tuáñrattú, mani, tuáñrattú cóñço, cóñço gorí ore nizore nize añí hoóidde, tuáñra añárar channel gore, tuáñra ze zeddúr faro eddúr like, share, comment beggún gorí aiba bóli acá gorí, añí ummid gorí, incállah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.